Иртасджыты конкурсы «Нӕ ном салдаты» фӕуӕлахиз сты республикӕйы дыууӕ скъолайы музейтӕ. Ӕркаст расидтысты парти «Иугонд Уӕрӕсе-йы». Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй фӕсивӕд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты ма рох кӕной. Уыимӕ зоной ахсджиаг историон цаутӕ дӕр. Призертӕ систы Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы ӕмӕ Мӕздӕджы районы Киевское хъӕуы скъолайы музейтӕ. Партийы регионалон хайады секретарь Таймазты Артур сӕ схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы сертификаттӕй. То, что наши младшие помнят подвиг наших старших, благодаря кому сегодня живем, это большое дело. И хотел бы еще раз выразить слова благодарности учителям, директорам школы за ту работу, которую они ведут. И надеюсь, что вот эти гранты, которые они получили, помогут в дальнейшем, чтобы ребята там также активнее принимали участие в таких конкурсах. Благодаря этому гранту мы сможем обновить материал нашего музея и сделать его более современным. Подавая на конкурс, честно говоря, мы даже не ожидали, что займем какое-то место. Огромное спасибо всем организаторам «Единой России», Дзитоеву Артуру в Алагире, который, в общем-то, сподвиг нас на участие в этом конкурсе.